Bienvenidos a Tarapoto, una joya escondida en la selva amazónica del norte de Perú. En este viaje audiovisual descubriremos los encantos turísticos de esta región y nos deleitaremos con su gastronomía única y sabrosa. Prepárense para una experiencia sensorial inolvidable. Tarapoto es conocido como la ciudad de las palmeras, debido a su exuberante vegetación y su clima cálido y tropical durante todo el año. Sus paisajes son simplemente impresionantes, cascadas majestuosas, ríos cristalinos y una densa selva amazónica que invita a la aventura y la exploración. Uno de los atractivos más destacados de Tarapoto es la Laguna Azul, un paraíso natural rodeado de montañas y vegetación exuberante. Los visitantes pueden disfrutar de actividades como la navegación en bote, la pesca y el avistamiento de aves, mientras se maravillan con la belleza de este lugar. Pero no solo la naturaleza es deslumbrante en Tarapoto, su gastronomía también es un tesoro por descubrir. La región se enorgullece en ofrecer una amplia variedad de platos deliciosos y auténticos, que combinan ingredientes locales con técnicas culinarias tradicionales. Uno de los platos más emblemáticos de Tarapoto es el juane, un delicioso tamal envuelto en hojas de bijao y relleno de arroz, carne de pollo, huevo y aceitunas. Es un verdadero festín para los sentidos, con sabores que te transportan a las raíces amazónicas de la región. Otro plato imperdible es el inchicapi, una sopa espesa y reconfortante hecha a base de maní, harina de maíz, gallina de campo y yuca. Esta delicia culinaria combina sabores ahumados con el toque dulce del maní, creando una explosión de sabores que deleitará a cualquier paladar. En Tarapoto también encontrarás una amplia selección de frutas tropicales frescas, como el aguaje, el camu camu y la cocona, que se utilizan para crear refrescantes jugos y postres exquisitos. No puedes irte sin probar el refrescante cóctel de aguaje, una bebida típica que combina el aguaje con jugo de naranja y un toque de pisco. La gastronomía de Tarapoto es un verdadero tesoro culinario que merece ser explorado. Sus sabores auténticos y su fusión de ingredientes locales te transportarán a una experiencia gastronómica única en medio de la selva amazónica. En Tarapoto, la naturaleza se fusiona con los sabores exquisitos, creando una experiencia turística inolvidable. No esperes más y ven a descubrir este paraíso amazónico con todos tus sentidos.